balapen ke bawah ndak sah dah. Padahal ibu bapak nalaka Makkah kan, ada orang setelah takbiratul ihram Allahu akbarnya lapen ke bawah ni. Ada menceliak bapak ibu di Makkah untuk kita. Lain nang sah nak solatnya. Nyesah nak mensahkan solat ke Allah dan Rasulnya nak. Awak nak bisa mengecen semua orang pun nak sah. Tapi kalau nak sesuai dengan Allah dan Rasulnya, baru nak sah. Padahal itu khilafiyah. Contoh, misalkan ibu kalau dari rukuk kemudian i'tidal, kemudian pas sujud tu ada yang dulu tangan, ada yang dulu lutut. Keceknya kalau indak tangan dulu ndak sah sembahyang dah. Kalau lutut dulu ndak sah dah, harus tangan dulu. Padahal Nabi kadang tangan dulu, kadang lutut. Anyo ni ndak boleh kan kepala dulu. Tu ndak boleh tu dah. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qala Allah Ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Sesungguhnya hanya saja orang yang memakmurkan masjid Allah itu adalah orang yang beriman kepada Allah dan hari akhir, serta tetap melaksanakan solat, menunaikan zakat dan tidak takut kepada apapun kecuali kepada Allah. Maka mudah-mudahan mereka termasuk orang-orang yang mendapat petunjuk. Sadaqallahul azim. Al-Quran surat ke-9 ayat 18. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, senantiasa kita bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillah, kita masih diberikan kesempatan oleh Allah untuk menikmati kehidupan ini, untuk diberikan kesempatan memperbaiki diri dengan diperpanjangnya umur kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga hari demi hari semakin bertambah usia kita, semakin meningkat pula ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian salawat dan salam tercurah selalu kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Beliau telah meninggalkan dua pusaka untuk kita semua. Apabila kita berpegang teguh kepada pusaka ini, kita akan selamat dunia dan akhirat. Kedua pusaka yang Nabi tinggalkan adalah Al-Quran dan Sunnah yang tak lakang dek pane, tak lapuk di hujan,
siang kadi patungke, malam kadi pakalam. Kemudian Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, lai sehat se Pak Ibu sadonya. Alhamdulillah. Semoga selalu begitu sehat walafiat, umur panjang, rezeki murah, nan manggale mudah-mudahan laris, nan kalawi banyak dapat lawak, nan kasawa kaladang banyak panen, nan dikantu capek daya pangke, nan pensiun ko adon pangke le don pensiun. Sehat-sehat selalu. Semoga kita selalu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat yang kita bacakan tadi, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dan membatasi innama itu sesungguhnya hanya sanya tu maksudnya iyo iko se urang ndak ada lain dah. Iyo sabana iko urangnya ndak ada nan lain nan kamaramian musaji Allah tu ndak ada selain iko. Nah, di luar iko ko nak ada cerita tu. Dalam kasihnya Bapak Ibu. Jadi hanya saja orang yang memakmurkan masjid Allah itu adalah man amana billah, yakni orang yang beriman kepada Allah. Ada beberapa disebutkan oleh Allah orang yang meramaikan masjid Allah ini. Apabila dilakukan survei Bapak Ibu, survei di sebuah kampung, di sebuah komplek, bagaimana perhatian masyarakat terhadap masjid, maka untuk hipotesa sementara, jawaban sementara, kesimpulan sementara, bahwa di masyarakat itu, di kampung itu, di komplek itu, ada memang yang di lingkungan masjid itu hanya sekedar warga biasa. Warga biasa saja. Yo sekedar tinggal saja di kampung tu nya. Sekedar tinggal saja. Manga-manga di musaji tak tahu menahu. Jangankan solat 5 waktu ke masjid, apapun kegiatan di musaji itu, nu caliak dia jauh saja. Tak satu seketik Allah, tak satu gak sakaki tu. Tu memang sekedar tinggal saja itu. Sekedar tinggal. Ada tipe masyarakat yang serupiko Bapak Ibu. Ada nak iyon je lah Bapak Ibu. Ada sekedar tinggal saja situ. Yo kebetulannya membeli rumah dekat masjid itu, membeli tanah senan di rumah. Pagi-pagi pulang sore karajo sehari 2 hari bertahun-tahun tinggal di lingkungan masjid itu, memang tak ada maduknya ke masjid hati itu nah. Atau ada yang kelompok manusia yang serupa itu, berarti sekedar warga biasa. Kemudian Ibu Bapak rahimakumullah, ada lagi dilihat, diperhatikan, ada yang disebut di masjid itu sebagai jamaah solat. Dia ada warga biasa, ada jamaah solat. Jamaah solat tu maksudnya Pak, ia memang sekedar solat. Sudah solatnya pulang, manga-manga seorang di masjid itu tak lebih peduli tu. Kalau dicari ketaatannya rajin solat Bapak Ibu. Kadang basalam saja jawab dah sempatnya tu. Nak sempat salam. Bantu musafir itu hari. Kalau musafir wak maklum nak, ni tak gagih. Oh tak gagih. Ini kapai mah tinggal pesawat juga. Dan cuman ini tinggal di Lobangau tu. Tak lo jauh-jauh tinggal dah. Cuma sudah solatnya pai, sekedar itu saja. Mendengar wirid kau tak mau benar. Motota jarang bana. Tu mah biar-biar waktu kecil kan. Sudah sembahyang pulang. Gaya agak paham. Gaya itu agak paham tu.
berjalan menaku situ, berjalan menaku. Menyapa orang tidaklah dah. Ya sekedar solat saja. Sekedar solat. Menjaga jarak je orang. Hablum minallahnya hebat, tapi hablum minan nasnya kurang. Jadi sudah solat, jadi ada namanya jamaah solat. Semayang pulang, sudah datang lah dia, sudah sama pulang lah dia. Senyum saya dah sempat jawab. Bakal begitu ya Bapak Ibu, anu adoro tipenya, nyu nak sepaham jawab. Anu nak sepaham, adik nak sepaham tu nyu lengan-lengan jawab ya. Itulah kini Bapak Ibu tipe jamaah ada yang tak itu mungkin dia nak sepaham. Jadi pulang lah. Gayanya berpaham dia nak sepaham. Padahal hablum minallah dijaga, hablum minannas juga dijaga. Bahkan awak ada salah-salahan begitu. Awak ada salah-salahan, aku nak bisa. Padahal Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, dari segi perbedaan-perbedaan tu awak paham bana. Mazhab se ampe banyak endak. Mazhab Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi, semuanya punya dalil, semuanya punya alasan. Dan orang yang tak tadi tu tidak mau bergaul tadi tu sudah solat pulang tu, inyo hanya memakai kacamata kudo. Celik lah. Kacamata kudo kan ke muka saya celik yang. Kiri kanan kau nak ndaknya pertimbangan seketika lah tu. Ndaknya fikir-fikir elok kuat. Bahkan kalau misalkan ini solat, kalau tidak takai ko nak sah solat dah. Di luar ko nak sah solat dah. Kalau nak takai ko letak tangan contoh nak sah solat dah. Harus takai ko letak tangan dah. Anak ko nak sah dah. Neko nak sah dah. Malapen ke bawah nak sah dah. Padahal ibu bapa nalaka Makkah kan, ada orang setelah takbiratul ihram Allahu akbar lapen ke bawah ni. Ada mencelik Bapak Ibu di Makkah tu kita. Lain sah nak solatnya. Nya sah nak mensahkan solat ke Allah dan Rasulnya nak. Awak nak bisa mengecen semua orang pun nak sah. Tapi kalau nak sesuai dengan Allah dan Rasulnya baru nak sah. Padahal itu khilafiyah. Contoh, misalkan ibu kalau dari rukuk kemudian i'tidal, kemudian pas sujud tu ada yang dulu tangan, ada yang dulu lutui. Keceknya kalau indak tangan dulu ndak sah sembahyang dah. Kalau lutui dulu ndak sah dah, harus tangan dulu. Padahal Nabi kadang tangan dulu, kadang lutui. Anyo ni ndak boleh kan kapalo dulu. Itu nak boleh tu dah. Itu nak boleh tu dah. Bangkak mereka. Allahu Akbar kapalo lu baru lutui. Baru tangan itu nak boleh dah. Jadi Bapak Ibu rahimakumullah, jadi ada orang bakok sudah solat pulangnya nak sepaham jawab. Awak ku salah sih di matoi. Padahal awak dulu berguru kan. Awak dulu berguru awak tu dulu guru Jadi Bapak Ibu rahimakumullah, jadi ada tipe jamaah yang kedua, yakni jamaah solat. Yang ketiga ada disebut dengan jamaah masjid. Di jamaah solat ada jamaah masjid. Jamaah masjid di samping dia solat, dia juga peduli terhadap masjid. Ba'amu saji awak ko semarak, ba'amu saji awak ko makmur, ba'amu saji awak ko banyak kegiatannya. Satunya sakaki, ya kan? Satunya ikutnya, peduli sesuai dengan kemampuan. Tu makanya kata Allah dalam At-Taubah ayat 18, hanya saja tidak ada orang lain daripada kurangnya dah. Yang memakmurkan rumah Allah itu adalah orang-orang yang beriman kepada Allah. Nomor berapa Ibu tadi itu? Nomor 1 sebagai warga biasa, jemaah solat atau jemaah masjid. InsyaAllah seluruhnya menjadi jemaah masjid. Jadi Bapak Ibu rahimakumullah, siapa lagi yang akan memikirkan kemakmuran masjid Allah ini, rumah Allah ini, kalau bukan kita. Kalau seluruh umat Islam panganannya sama dia pangana orang yang nomor 2 tadi ya, sudah sembahyang pulang,
jadi bangunan tinggal sama saja. Jadi bangunan tinggal saja. Kalau seluruh jadi untung tak sado tak itu panganan, untung ada berbeda awak jinyo kan. Lain ada memperhatikan masjid. Kemudian orang-orang yang hanya mau datang ke masjid, memakmurkan rumah Allah ini adalah wal yaumil akhir, beriman kepada hari akhir, lai picayo duit kamati. Dek picayo duit kamati ko lah nyo mandakik-dakik ke masjid wa. Dek picayo ado hidup kehidupan setelah kematian. Setelah kematian ko awak nanti akan dibangkitkan. Maka karena kita nanti akan dibangkitkan kembali di akhirat, kita ramaikan rumah Allah. Apalagi Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, berinfak, berwakaf ke masjid. Siap ambo berharap ibu bapak bagi yang infak ke masjid kau niatkan untuk wakaf. Wakaf. Bako wakaf niatkan wakaf ko sekali awak beragiahnya, sekali awak, tapi pahalonyo tarui awak terima. Apoleh beragiah 2 kali, apoleh beragiah 3 kali, selalu awak terima tu, mengalir tarui mengalir bantu air tabi saya bantu air ko tarui, tak itu pahalanya. Tapi kalau infak biasa Bapak Ibu niatkan untuk ke masjid ini, maka pahalanya waktu itu saja. Hari tadi saja pas ibu bapak berinfak tadi saya berpahalanya, besoknya berpahala balik bersedekah lah balik, besok cari dia berpahala bersedekah lah balik. Tapi kalau bapak ibu niatkan wakaf, ya kan, maka pahalanya terus mengalir, terus mengalir. Siapapun yang berwakaf ke masjid, pahalanya akan selalu dia terima. Itulah yang disebut dengan amal jari. Amal jariah itu kan memang mengalir taru itu. Misalkan ibu bapa dapat rezeki, bapa beli Al-Quran 1, 2 atau 3, lalu wakafkan ke masjid. Selagi Al-Quran itu dibaca, selagi Al-Quran itu ada, maka pahalanya kita terima. Awak tak satu ke membaca, awak satu membalian saja, pahalanya akan kita terima. Inilah orang-orang yang percaya hidup setelah orang yang percaya setelah mati ada kehidupan, setelah mati ada kehidupan, maka dia berinvestasi untuk akhirat. Investasi untuk akhirat. Ibu bapak rahimakumullah, kalau harta yang kita miliki ini masa kepemilikannya terbatas. Sawah ladang, toko, perusahaan, minimarket, ruko, tanah nasalawiyanta awak miliki masa kepemilikannya terbatas. Hanya pada saat kita masih hidup. Kalau lah meninggal, jadi milik ahli waris lah. Seminggu bapak ibu meninggal tu, anak bapak ibu minta surat kematian ke kantor lurah. Pak lurah, Pak wali minta surat keterangan kematian orang kayak moci. Lah dapat surat itu nyobok ke BPN lah. Manyo tukar saya namo di sertifikat lah, menjadi miliknya lah itu. Jadi masa harta ini, masa kepemilikannya terbatas. Sedangkan apa yang sudah kita wakafkan, apa yang sudah kita sedekahkan, itu unlimited kepemilikannya, tanpa batas, tidak ada batasan. Untuk itu orang-orang yang percaya kepada hari akhir dan dia memakmurkan rumah Allah, dia perhatikan rumah Allah dengan wakafnya, infaknya, sedekahnya. Lepas ibu dangan kau. Kemudian berikutnya adalah wa aqamas salata wa ataz zakat. Mereka mendirikan solat, menunaikan zakat. Ai ko seorang ke masjid ya. Orang ke masjid ko orang solat ya. Jadi kalau hendak mendirikan solatnya hendak kamado ke masjid dah. Kalau hendak berzakatnya hendak kamu memperhatikan masjid dah. Orang yang solat, orang yang menunaikan zakat,
Iko Bapak Ibu seiring selalu perintah Allah antara solat dan zakat. Dalam Al-Quran kan beberapa kali diulang, aqimis solat wa atuz zakat, aqimis solat wa atuz zakat, aqimis solat wa atuz zakat. Dirikan solat, bayarkan zakat. Dirikan solat, bayarkan zakat. Berulang-ulang Allah ulang dalam Al-Quran. Maksudnya apa? Orang yang layak mau berzakat itu adalah orang yang layak sembahyang. Kalau tidak sembahyang, tidak kado nya berzakat tu. Tidak kado ke rugi nya berzakat tu Bapak Ibu. Orang kalau tidak solat tidak kado berzakat, walaupun ratunya lah banyak, walaupun ratunya melebihi nisab, mungkin 5 kali lipat melebihi nisab, maka kalau tidak solat tidak kado mado artinya mengeluarkan zakat. Nisabnya berapa Ibu? 85 gram ameh penghasilan dalam sata. Oh kini ameh mahal nak. Berapa ni Pak? 86 ya. 8.600.000 ya ameh. Mahal ameh kini. Berarti ada penghasilan dari tahun kapatan sampai tahun kini 85 gram ameh, keluarkan 2,5%. Siapa yang mampu mengaduakan 2,5% itu orang yang lain dan orang yang percaya hidup mati. Orang yang lain memperhatikan masjid. Berikut walam yakhsha illallah, dan mereka tidak takut kecuali hanya kepada Allah. Apa Ibu dari rumah jam 4 tadi ada 4:30 dari rumah kasih pun tak takut ya dah. Antara melintir ke ular kau nak. Ya kan, dari rumah kalam-kalam di rumah tamalinte ular nak takui Bapak Ibu di ular. Tak takui ke dingin doh. Nak takui kau dingin pakai sejaket nak. Kau hujan pakai payung. Kau air kadang bacodang. Bacodang le dorang bacodang le. Baraki. Yang penting ke Bapak Ibu, perlu kita ambil pelajaran dari umat Islam yang ada di Masjidil Aqsa Palestina, baik. Lah dilarang oleh orang Israel ke masjid, ditembaknya datangnya ke masjid itu, bang. Ya kan, lah dijago Masjidil Aqsa itu di orang Israel dah. Yang boleh ke masjid itu mau 60 kata saja, cuba datangnya tembaknya. Dia datangnya sama orang Islam. Walam yakhsha illallah, nak takui mati dah. Nak takui si Allah saja. Aku lain nak ada orang Israel di situ nak. Nak ada orang nyambe orang Israel, nak ada ci Allah. Cuma Israelnya berbentuk setan mungkin nak. Ya kan? Itu baliangnya. Nak ada mambe awak ke masjid ku ci Allah. Aman, nyaman, damai. Datanglah ke masjid bila hari dah aman. Tapi kalau di Palestina, di Masjid Al-Aqsa, diganggu orang Islam ini oleh orang Israel supaya tidak solat. Karena dia tahu kekuatan umat Islam ko letaknya di masjid. Kekuatan umat Islam ko letaknya di masjid. Sehingga kata Buya Hamka Bapak Ibu, kalau ingin tahu jumlah orang Islam, lihatlah waktu solat hari raya Idul Fitri atau Idul Adha. Turang Islam tu barami-rami babondong-bondong ke lapangan, indak tamuir masjid nak. Di lapangan bola tu sembahyang panuh. Itulah kata Buya Hamka, kalau ingin tahu umat Islam, lihatlah pada waktu solat hari raya. Tapi kalau ingin tahu jumlah orang beriman, lihat waktu solat subuh berjamaah. Kalau ingin tahu jumlah orang beriman, lihat waktu solat subuh berjamaah. Konan kontan-kontan konan kanduang-kanduang, konan badariak-badariak, ya kan? Konan biru darah satu. Maka Bapak Ibu tu kecewiamka tu. Kalau ingin tahu jumlah umat Islam, lihat waktu solat hari raya. Kalau ingin tahu jumlah orang beriman, lihat waktu solat subuh berjamaah. Orang yang hadir solat subuh berjamaah, kata Nabi, inna athqala salatin alal munafiq salatul isya wa salatul fajri. Orang yang hadir pada solat isya berjamaah, solat subuh berjamaah, dia bebas dari sifat munafik.
bebas dari sifat munafik. Kalau solat zuhur ada orang mencalik apa ibu dari rumah semain zuhur mencalik orang sekampung deh, yo siap one tu nak. Ayo siap pak tu nak. Solat asar berjalan dari rumah pak je motor deh, yo taat apa tu nak kecil orang rajin apa tu. Solat maghrib masih ada orang mencalik. Datang kan lalu-lalu tu dah maghrib tu dah masih duduk di muka rumah di kadai. Apa ya pak dari rumah kamu sedih nampak dia orang deh rajin apa. Solat isya lah mulai cicik, ya kan? Lah mulai cicik orang langang, lah mulai langang tu. Boleh solat solat subuh nak ada orang mencalik, ada apa kamu sajik ya? Nak ada orang mencalik ibu kamu sajik yo kalam-kalam hari tu. Itu makanya yang hadir solat subuh berjamaah bebas dari sifat munafik. Ibu bapa yang dirahmati Allah, inilah yang dapat kita sampaikan. Semoga kita semua istiqomah berjamaah sampai akhir hayat. Amin. Memakmurkan masjid sampai akhir hayat. Amin ya rabbal alamin. Billahi fi sabilil haq fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.